asingkan ya. Kita boleh langsung. Bisa angin. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala al-kitaba ala 'abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada thumma amma ba'du. Hadirin hadirat, malam ini kita akan membaca poin nombor 21 Nombor 21 insyaAllah. Bangsa Yahudi adalah bangsa yang benci kepada malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang lainnya. Dalil yang dirujuk surah Al-Baqarah 97. Surah Al-Baqarah ayat 97. Dan insyaAllah kita sambung juga ayat dengan satu ayat berikutnya, itu 98 ya. Mari kita baca dahulu ayatnya. Al-Baqarah 97 dan 98. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Silakan. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يغفر بها إلا الفاسقون. Saya sambung ayat 99 ya. Baik, kita perhatikan terjemahan makna ayat. Qul, katakanlah, man kana aduwa, barang siapa yang menjadi musuh li Jibril, barang siapa yang menjadi musuh Jibril alaihi salam, fa innahu, maka sesungguhnya Jibril itu nazzalahu,
telah menurunkannya, yakni Al-Quran, ala qalbik, ke dalam hatimu, biiznillah, dengan seizin Allah. Musaddiqa, Al-Quran itu membenarkan lima baina yadaih, kitab-kitab yang sebelumnya, wahudan, dan menjadi petunjuk, wa busyra, serta kabar gembira, lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Dan ayat 98, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikal, barang siapa yang menjadi musuh Allah, malaikat-malaikatnya, rasul-rasulnya, Jibril dan Mikail, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, aduwwul lil kafirin, adalah musuh bagi orang-orang kafir. Taib, hadirin hadirat, pada ayat sebelum ini, Allah telah jelaskan kepada kita tentang sifat-sifat buruk orang-orang Yahudi. Mereka telah menyeleweng daripada ajaran Nabi mereka sendiri, yakni Musa alaihissalam. Bahkan mereka telah menyekutukan Allah dengan pernyataan mereka dalam surah 9 ayat 30, surah At-Taubah ayat 30. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah wa qalatin nasara al-masih ibnullah, hinggalah hujung ayat. Telah berkata orang-orang Yahudi bahwa Uzair adalah salah seorang di antara nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Mereka berkata bahwa Uzair itu adalah anak Allah. Na'udzubillah. Itu perkataan kufur. Demikian karakter orang Yahudi dan sifat mereka. Kedua, mereka mengingkari kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka telah mengenalinya, melebihi kenal mereka terhadap anak-anak mereka sendiri, seperti yang Allah bagi tahu pada kita dalam surah Al-Baqarah 146. Al-Baqarah 146, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Al-Baqarah 146. Dan orang-orang yang telah kami berikan pada mereka Alkitab, Taurat ataupun Injil, mereka telah mengenalinya, mengenali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengetahui sifat-sifat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama ada sifat khalqiyah ataupun penciptaan bentuk fizikal Rasul sallallahu alaihi wasallam, atau khuluqiyah, perangai Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhlak Rasul, mereka sudah tahu. Tetapi pengetahuan mereka itu tidak membawa mereka pada keimanan kepada Rasul. Padahal mereka telah mengenali sifat-sifat Rasul seperti mana mereka mengenali karakter dan sifat anak-anak mereka sendiri. Namun sebagian mereka di kalangan para ulamanya menyembunyikan kebenaran itu. Lalu mereka sanggup mengubah suai. Mereka menukar ganti ayat-ayat yang terdapat dalam kitab Taurat dan Injil, khususnya yang menjelaskan tentang sifat Rasul akhir zaman ini. Lalu mereka kata sebenarnya bukan dia yang dimaksudkan di dalam kitab kita. Padahal sebenarnya
Itulah hakikatnya, yakni yang disebut oleh Allah di dalam kitab mereka, Rasul yang terakhir itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian orang Kristen juga sudah tahu. Allah memberitahukan pada kita dalam surah 61 ayat yang ke-6. Surah As-Saff ayat yang ke-6. Firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa bin Maryam, Ya Bani Israel, Inni Rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, wa mubashiran birasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi Isa AS sudah memberitahukan kepada umatnya. Dan ingatlah ketika Isa putra Maryam berkata, Wahai Bani Israel, sesungguhnya aku ini adalah utusan Allah, Rasul Allah kepada kamu. Aku datang yang pertama to confirm, untuk membenarkan kitab sebelum aku, yaitu kitab Taurat. Dan yang keduanya aku datang membawa dan memberi berita gembira bahawa akan datang setelah aku seorang Rasul Allah yang namanya siapa? Ahmad. Wa mubashiran birasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Mana mereka sudah tahu itu. Mestinya mereka menjadi kelompok manusia yang pertama beriman kepada Rasul, kerana mereka ahlul kitab. Dibandingkan dengan ahlu Makkah pada masa itu, musyrikin Makkah, mereka orang-orang tradisionalis yang tidak punya pegangan hidup kecuali adat istiadat yang mereka dapati secara turun-temurun dari tradisi datuk nenek moyang mereka. Sedangkan ahlul kitab, mereka adalah orang-orang intelektual, orang-orang yang punya ilmu, pengetahuan tentang Rasul yang terakhir, tapi mereka refuse to believe in the messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian mereka juga tidak mau beriman pada kitab yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni Al-Qur'anul Karim. Bahkan akhirnya mereka memusuhi malaikat yang mewahyukan ataupun yang membawa wahyu Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. So ini ayat yang ke-97. Penjelasannya di sini bahawa bangsa Yahudi, muka surat 62 ya dalam buku kita. Ayat yang mulia ini menjelaskan alasan yang dikemukakan oleh bangsa Yahudi bagi menolak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Al-Quran. Apa alasannya mereka buat? Ibnu Suriyah pernah bertanya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia kata lebih kurang, Wahai Muhammad, tidak ada seorang Rasul pun melainkan Rasul itu mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku ingin tanya kepada kamu, siapakah yang menyampaikan wahyu kepada kamu? Jawab Rasul sallallahu alaihi wasallam, Jibril alaihissalam. Okay. Nah, tengok apa jawaban dia. Dalam buku ini diriwayatkan ada di sini ya. Nama tokoh pemimpin Yahudi itu nama Abdullah bin Suriyah. Bertanya kepada Nabi, siapakah malaikat yang membawa wahyu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang membawa wahyu kepadaku adalah Jibril alaihissalam. Terperanjat ya Ibnu Suriyah. Lalu apa respon dan ucapan atau penjawaban dia? Dia kata, Jibril adalah musuh bangsa Yahudi.
Kerana ia pernah menyampaikan berita kepada bangsa Yahudi akan datangnya kehancuran Baitul Maqdis. Dan memang menjadi kenyataan. Jadi mereka beranggapan bahawa Jibril adalah malaikat yang membawa kepada kerosakan, keruntuhan, kemusnahan bangsa Yahudi. Jadi anggapan orang Yahudi semacam ini jelas menunjukkan manusia yang sudah rosak mental dan fikirannya. Sebenarnya ini hanya alasan saja. Dan alasan itu tidak berdasarkan kepada bukti, proof and evidence. Apa benar seperti itu? Okay. Bahkan dalam riwayat yang lain kata mereka, ya Muhammad, sekiranya yang membawa wahyu kepada kamu itu bukan Jibril, niscaya kami beriman kepada kamu. Tapi kerana yang bawa itu Jibril, kami tidak mau beriman kepada kamu kerana Jibril adalah musuh bangsa Yahudi. Na'udzubillah min dzalik. Okey. Bangsa ini telah mengambil dan menjadikan para malaikat, termasuk penghulu malaikat yaitu Jibril, sebagai musuh mereka. Ini alasannya dibuat-buat, tidak berdasarkan kepada hujjah. Nah, apabila mereka membenci Jibril alaihissalam, sudah barang tentu ekoran daripada membenci Jibril, mereka akan membenci Allah yang mengutusnya. Saya ingin rujuk surah 22 ayat 75. Pada surah Al-Hajj ayat 75. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Surah 22 ayat 75. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Innallaha sami'un basir. Sudah jumpa ayatnya? Surah 22 ayat 75. Allah telah memilih rasul-rasulnya, utusan-utusannya dari malaikat dan juga dari golongan manusia. Okey. Dari ayat yang mulia ini, poin yang pertama diambil daripada kalimah Allahu yastafi. Bahawa Rasul Allah sama ada dari kalangan malaikat atau manusia adalah istifa'ullah, pilihan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Baik, kedua, utusan Allah itu terdiri daripada malaikat dan manusia. Nah, yang dimaksud dengan malaikat ialah Jibril alaihissalam, yang diutus oleh Allah untuk menyampaikan wahyu Allah kepada para rasul alaihimussalatu wassalam. Jadi yang dimaksud dengan Allah yastafi minal malaika rusulan minal malaikah, yakni Jibril alaihissalam. Kemudian Jibril menyampaikan wahyu Allah kepada Rasul alaihimussalatu wassalam dan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi utusan Allah di kalangan manusia ialah para Rasul alaihimussalatu wassalam. Dan tidak ada satupun umat melainkan telah Allah utus pada umat itu seorang Rasul. Anda boleh rujuk surah 35 ayat yang ke-24. Surah Fatir ayat 24. Allah berfirman di tengah-tengah ayat tersebut, Bismillahirrahmanirrahim. Wa im min ummatin illa khala fiha nadhir. Sudah jumpa ayatnya? Surah Fatir 35 ayat 24. Betul tak? Sila baca ayatnya. Wa im min ummatin illa khala fiha nadhir.
tidak ada mana-mana umat di atas muka bumi ini, melainkan telah ada pada umat itu a warner, seorang pemberi peringatan, maknanya Rasul. Soalnya itu nanti akan ada satu fenomena hari kiamat, ada dialog antara malaikat penjaga neraka dengan penghuni neraka. Allah memberitahukan berita gaib ini belum berlaku, tapi sudah Allah bagi tahu pasti akan berlaku. Dalam surah Al-Mulk, surah yang ke-67, ayat berapa? 15 ke? Coba anda tengok ya. Qauluhu ta'ala ataupun ayat 10. Kita tengok dahulu ayat yang ke-8, 9 dan 10. Tapi saya akan baca ayat yang ke-8 saja. Okay. Surah 67 ayat 8. Qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir? Apa jawaban mereka? Qalu bala qad ja'ana nadhir. Itu ayatnya. Tiap-tiap kali sekelompok manusia yang kafir dan musyrik atau sinners ya, dihumbankan na'udzubillah ke dalam neraka, malaikat-malaikat penjaga neraka bertanya kepada mereka, kepada ahlu neraka, alam ya'tikum nadhir? Tak pernah datang kepada kamu waktu di dunia dahulu seorang pemberi peringatan? Maknanya siapa nadhir di situ? Rasul. Apa jawaban mereka? Qalu bala. Mereka kata, oh ya betul. Qad ja'ana nadhir. Telah dan pernah datang kepada kami seorang pemberi peringatan, yakni Rasul. So that is why pada hari akhirat manusia tidak dapat memberikan apa-apa alasan dan hujjah di depan Allah. Karena hujjah Allah telah tertegak di dunia ini dengan pengutusan para Rasul alaihi wassalatu wassalam. Sila anda rujuk surah yang keempat 165. Surah An-Nisa ayat 165. Surah yang keempat 165. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Rusulan mubashshirina wa mundhirina li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Mereka para rasul itu kami utus sebagai mubasyirin, orang-orang yang menyampaikan berita gembira, dan wa mundhirin, orang-orang yang menyampaikan berita ancaman dan amaran. Rasulullah mubasyirin wa mundhirin, untuk apa hikmahnya, alasannya? Li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, agar supaya manusia tidak akan dapat memberi apa-apa hujjah di depan Allah nanti di akhirat. Tidak akan ada sesiapa pun yang boleh berhujjah di depan Allah di akhirat. Kenapa? Karena hujjah Allah telah tertegak di dunia ini dengan diutusnya para rasul. Maka tadi dalam surah 67 mereka bercakap dengan penuh jujur, telus. Mereka kata, ya qad ja'ana nadhir. Tetapi sikap kami masa Rasul itu datang, fakadzabna, kami mendustakan mereka. Wa qulna, dan kami katakan kepada para rasul, ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Itu perkataan mereka. Jadi sekali lagi Allah mengutus utusan-utusannya daripada malaikat, yaitu Jibril alaihissalam, untuk menyampaikan wahyu Allah kepada Rasul. Dan di kalangan manusia adalah para Rasul alaihi wassalatu wassalam, dan tugas Rasul ialah untuk menyampaikan risalah ilahiyah kepada manusia. Perhatikan surah 5:67, surah Al-Ma'idah 67. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhar rasul. Apa ayat berikutnya? Balligh
ma unzila ilaik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatah. Sudah jumpa ayatnya? Al-Maidah surah 5 ayat 57. Apa makna ayat? Wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, sampaikanlah oleh kamu apa? Ma unzila ilaik, apa yang diturunkan kepada kamu. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam telah ballaghar risalah. Nabi telah menyampaikan risalah kepada manusia. Wa addal amanah, baginda telah menunaikan amanah yang diterimanya dari Allah. Yang ketiga, wa nasahal ummah, baginda sallallahu alaihi wasallam telah menasihati umat. Tidak ada satu kebaikan yang baginda ketahui daripada Allah, melainkan baginda beritahukan kepada umat dan menganjurkan, menggalakkan mereka untuk melakukan kebaikan itu. Dan tidak ada satu pun perkara yang membawa madarat bagi umatnya, melainkan baginda telah bagi warning umatnya agar supaya mereka tidak melakukan perkara itu. Itulah cinta dan kasih baginda kepada umatnya ini. Subhanallahil karim. Wa nasahal ummah. Dan cinta Rasul kepada anda, kepada kita, dipaparkan oleh Allah dalam surah 9, 128. Yang saya percaya anda semua sudah hafal ayatnya. Ya, biasa berwirid dengan ayat itu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Yang pertama apa? Azizun alaihi ma'anittum. Yang kedua, harisun alaikum. Yang ketiga apa? Bil mu'minina raufur rahim. Satu ayat itu Allah memaparkan kasih baginda kepada umatnya. Dan yang keempat, Rasulullah telah berjihad, wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi. Baginda telah berjihad, menegakkan kalimat Allah di atas muka bumi ini dengan sebenar-benar jihad. Lalu kita yang menerima amanah dari Rasul, apa yang sudah kita buat? Sudahkah kita sampaikan risalah ini kepada seluruh manusia? Pertanyaannya seperti itu. Kita mendapat amanah dari Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada manusia. Sudahkah kita sampaikan? Kemudian kita sebagai mukmin, salah satu kewajiban kita, kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, agama itu adalah nasihat. Pernah dengar hadis ini? Agama itu adalah nasihat. Ditanya, untuk siapa ya Rasulullah? Untuk Allah, untuk kitabnya, untuk siapa lagi? Para pemimpin umat, untuk Allah, untuk kitab, untuk Rasul, untuk para pemimpin umat, dan untuk orang ramai. Sudahkah kita saling menasihati? Wa tawassaw bil haqq, wa tawassaw bis sabr, wa tawassaw bil marhamah. Kemudian, sudahkah kita berjihad menegakkan kalimatullah di atas muka bumi ini dengan sebenar-benar jihad? Kerana Allah telah memerintahkan kepada kita melalui firman-Nya dalam surah 22. Ayat cari sendiri. Boleh ke? Surah 22 ayat 78. Qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Allahu Akbar. Perintah dari Allah ni kepada kita. Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Berjihadlah kamu wahai orang-orang yang beriman pada jalan Allah dengan sebenar-benar jihad. Kenapa Allah perintahkan kepada kita untuk berjihad? Alasannya yang pertama, huwajtabakum. Sebab kamu telah dipilih oleh Allah Subhanallah untuk membawa beban dan kewajiban tugas ini daripada generasi sebelum kita, daripada Rasul kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, kepada tabi'in, tabi'un tabi'in, hingga kepada kita. Huwajtabakum. Kerana Allah telah memilih kamu. Subhanallah. Wa ma ja'ala 'alaikum fid dini min haraj. Allah tidak menjadikan dalam agama ini sesuatu yang menyusahkan kamu. Millata abikum Ibrahim, itu adalah millah bapa kamu, yaitu Ibrahim. Kemudian apa ayat berikutnya? Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadza. Dia, yakni Allah, telah menamakan kamu semuanya muslimin
dari dahulu lagi dan dalam kitab Al-Quran ini. So, hadirin hadirat, kita balik pada perbincangan kita tentang karakter orang Yahudi memusuhi malaikat. Jadi utusan Allah terdiri pada malaikat dan manusia. Nah, bangsa Yahudi mereka memusuhi Jibril. Okay? Apalagi mereka juga pernah menuduh Jibril alaihissalam. Kenapa dibenci antara lain? Karena Jibril, na'udzubillah, mereka menuduh telah khianat kononnya. Semestinya kerasulan itu diberikan kepada bangsa Israel, tetapi Jibril berkhianat, diberinya kerasulan itu, disampaikannya kepada bangsa Arab. Tuduhan yang sangat liar sekali. Betapa teruknya perangai orang Yahudi ini. Sanggup menuduh Jibril alaihissalam salah alamat menyampaikan wahyu. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Hingga mereka membenci. Padahal itu adalah ketetapan Allah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Surah 6 124 itu. Itu ketetapan Allah. Dalam surah 6 124, baris yang kedua, coba Anda tengok di situ. Ada tak kalimat Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah? Ada tak? Baris kedua dalam teks bahasa Arabnya itu. Sudah jumpa belum? Surah 6 124. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah lebih mengetahui di mana dia akan menempatkan tugas kerasulan. So, tak ada alasan bagi orang Yahudi untuk membenci dan memusuhi Jibril alaihissalam. Mustahil malaikat Jibril akan mengkhianati amanah. Ingat rekan-rekan, sifat malaikat antara lain Allah bagi tahu pada kita dalam surah 66 ayat yang ke-6. Tengok surah 66. Surah 66 surah apa? At-Tahrim ayat yang ke-6. Sila baca ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Apa ayat berikutnya? Wa quduhan nas wal hijara 'alaiha malaikatun ghiladun shidadun. Apa ayat berikutnya? La ya'sunallaha ma amarahum. Yang berikutnya, wa yaf'aluna ma yu'marun. Itu sifat malaikat. Dua di situ. Apa sifat malaikat? Yaitu la ya'suna ma amarallah. Para malaikat tidak pernah menderhakai perintah Allah. Itu yang pertama. Kedua apa? Wa yaf'aluna ma yu'marun. Apa maknanya? Dan mereka sentiasa melakukan, mengerjakan apa jua yang diperintahkan Allah ke atas mereka. Mustahil Jibril, na'udzubillah min dzalik, mengkhianati amanah daripada Allah. Betapa beraninya bangsa Yahudi yang dikutuk Allah ini, menuduh malaikat Jibril salah alamat. Astaghfirullahaladzim. So that is why katanya mereka memusuhinya. Padahal kerasulan itu adalah pilihan Allah dan itu masyiatullah yang mutlaqah. Saya nak bagi juga satu lagi ayat dalam surah 62, suratul Jumu'ah, ayat yang keempat. Surah 62 ayat yang keempat. Dah jumpa belum? Tak mau baca ke? Baik, dzalika fadlullahi yu'tihi man yasha' wallahu dzul fadlil azim. Ayat 4 tu dzalika merujuk pada ayat yang kedua. Sebab dzalika itu disebut ismul isyarah, kata isyarat.
Kemana merujuknya? Ayat kedua. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum. Dialah yakni Allah yang telah mengutus pada kaum yang ummi seorang rasul. Siapa dia? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulam minhum, dari kalangan mereka. Itu yang dimaksud ayat yang keempat, dzalika. Kerasulan itu, kenabian itu yang Allah anugerahkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bangsa Arab sebagai apa? Fadlullah. Apa maknanya? Karunia Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah akan memberikan karunia itu, yu'tihi may yasha'. Diberikan kepada sesiapa yang dikehendakinya. Dan Allah sekali-kali tidak akan pernah meminta pendapat orang ramai. Allah tidak pernah berfirman, what do you think? Kalau I bagi Rasul terakhir kepada bangsa Arab, are you agree or not? Astaghfirullahaladzim. Subhanallah, Maha suci Allah daripada yakni sangkaan mereka yang seperti itu. Jadi sekali lagi, bangsa Yahudi membenci Jibril alaihissalam hanya kerana yakni Jibril kononnya tersalah menyampaikan risalah. Jadi kalau membenci Jibril alaihissalam berarti membenci siapa dia yang menyuruh membawa wahyu? Allah Subhanahu wa taala. Dia interrelated kan? Kalau membenci Jibril alaihissalam berarti membenci wahyu yang disampaikannya kepada Rasul. Jadi untuk Muhammad SAW tentu Al-Quran kan? Dan mereka tidak beriman kepada Al-Quran dan tidak mau beriman kepada kitab Al-Quranul Karim. Kata mereka, kami hanya akan beriman pada kitab yang diturunkan pada kami saja. Yang lainnya kamu tidak akan beriman. Ketika mereka memusuhi Jibril, berarti mereka memusuhi Allah. Berarti mereka memusuhi wahyu yang dibawanya. Dan mereka juga memusuhi Rasul yang menerima wahyu itu. Siapa dia? Muhammad SAW. Tengok, interrelated. Dan ini adalah kekufuran. Kekufuran ya. Na'udzubillah min dzalik. Dan kalau mereka memusuhi Jibril, coba tanya pada mereka, siapakah yang telah menurunkan kitab Taurat kepada Musa, Zabur kepada Dawud, dan Injil kepada Isa? Bukankah Jibril? Ketika mereka memusuhi Jibril, berarti mereka juga telah kufur pada kitab mereka sendiri. Kitab apa? Taurat. Berarti mereka telah kufur kepada kitab mereka sendiri. Na'udzubillah min dzalik. Demikian orang Yahudi itu ya. Maka tengok kita muka surat 62 di bawah. Maka sesungguhnya dengan membenci Jibril alaihissalam sama artinya dengan membenci Allah. Kerana yang menyuruh Jibril alaihissalam membawa turun kitab-kitab suci tersebut adalah Allah sendiri. Dengan adanya dalil-dalil yang bohong yang dikemukakan agar memusuhi Jibril adalah sebenarnya merupakan topeng ataupun yakni a shield bagi mereka ya untuk membenarkan sikap mereka menolak beriman pada Al-Quran. Jadi sebenarnya mereka mengumpulkan alasan-alasan yang tidak ma'qul, tidak dapat diterima oleh akal yang waras. Tujuannya mereka tidak beriman kepada Rasulullah Muhammad SAW dan mereka tidak mau beriman kepada Al-Quranul Karim. Demikian orang-orang Yahudi yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Jadi ini di antara sebab bagi orang Yahudi dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala karena mereka memusuhi Jibril alaihi salam. Baik. Nah, pengajarannya bagi kita, tentu ya kita maknanya mukminin lah. Nah, kita sekarang umat Islam adalah satu-satunya kelompok manusia di atas muka bumi yang memiliki manuskrip langit yang original. Tidak ada umat yang lain yang memiliki heavenly book, kitab samawi selain daripada umat Islam, yaitu Al-Quranul Karim. Maka itu kita dituntut untuk beriman kepada Al-Quranul Karim, bahawa Al-Quran adalah wahyu Allah, kalamullah yang diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui Jibril alaihissalam. Maka iman kita kepada Al-Quran menuntut kita untuk tidak ada sedikit pun perasaan doubtful terhadap Al-Quran. Sedikit saja ada keraguan terhadap Al-Quran, it will nullify our iman. Waspada dan hati-hati. Salah satu di antara perkara yang membatalkan iman seorang mukmin ialah apabila ada keraguan padanya terhadap
authenticity Al-Quran dan isi kandungannya. Pada awal suratul Baqarah, yang anda semua sudah hafal ayatnya. Baik, ayat yang kedua apa bunyinya? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ayat kedua apa? Dzalikal kitabu la raib fihi hudal lil muttaqin. Inilah sebuah kitab yakni Al-Quran yang tidak ada keraguan bahawa ia adalah kalam Allah, the word of Allah, yang diwahyukan Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Jibril alaihissalam. Tidak ada interference ke dalam Al-Quran ucapan manusia seperti mana telah berlaku pada kitab sebelumnya. Fihi, di dalam Al-Quran ada apa? Hudan, petunjuk, pedoman bagi siapa? Lil muttaqin. Fihi, di dalam Al-Quran, hudan, ada petunjuk bagi orang yang bertakwa. Secara khususnya, secara amnya Al-Quran itu hudan linnas. Anda boleh rujuk antara lain surah Al-Baqarah 185. Al-Baqarah 185, Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Apa next word? Hudal linnas. Pada amnya Al-Quran diturunkan sebagai pedoman hidup dan petunjuk bagi seluruh manusia. Dan pada ayat yang kedua, secara khususnya Al-Quran itu sebagai hudan bagi orang-orang yang bertakwa. Bacaan yang kedua, ayat kedua dari Al-Baqarah, Dzalikal kitabu la raiba fih. Dua ya di situ. Boleh kita berhenti la raib, teruskan fihi hudal lil muttaqin, atau Dzalikal kitabu la raiba fih. Inilah sebuah kitab Al-Quran la raiba fih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hudal lil muttaqin, sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Tidak ada keraguan dalam aspek manapun juga Al-Quranul Karim. Termasuk apa? Relevansi Al-Quran yang sentiasa relevan sepanjang masa, sepanjang zaman dan pada bila-bila masa. Dan Allah telah menjamin ya kesucian Al-Quran sebagai hudan linnas hingga hari kiamat melalui firman-Nya surah Al-Hijr surah 15 ayat 9. Surah 15 ayat yang ke-9. Surah Al-Hijr. Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Inna apa? Nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Jadi sekali lagi rakan-rakan yang dirahmati Allah, jangan ada doubtful sedikit pun terhadap Al-Quranul Karim sebagai wahyu dari Allah dan petunjuk bagi kita. Maka wajib bagi kita menerimanya. Kewajiban kita sudah saya jelaskan sebelum ini. Apa kewajiban seorang Muslim terhadap Al-Quran dan apa hak Al-Quran terhadap Muslim? Yang pertama ialah membacanya. Kewajiban kita yang beriman pada Al-Quran, kita mesti membaca setiap hari. Tiada hari tanpa membaca Al-Quran. Allah memuji hamba-hambanya yang selalu membaca Al-Quran melalui surah 35-29. Setelah membaca, apa yang kedua? Tadabbur. Fahami maknanya. Kaji. Perhatikan. Berinteraksi dengan ayat ini baca. Sila rujuk dalilnya surah 38 ayat 29. Surah Sad ayat 29. Al-Quran itu diturunkan liyadabbaru ayatihi,
waliyatadzakkara ulul albab. Yang ketiga rakan-rakan, setelah kita mentadabbur Al-Quran, wajib bagi kita apa? Mengamalkannya, mengikutinya. Dalam surah yang ke-6 ayat 155. Okey. Kitabun anzalnahu ilaik. Okey, mubarakun. Fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Itu perintah dari Allah. Yang ketiga, mengamalkan. Keempat apa? Setelah mengamalkan, menyebarkannya, mengajak orang ke situ. Sebarkan, berdakwah, ajak orang kepada tauhidillah, kepada agama Islam. Inilah kewajiban kita. Mudah-mudahan kita ditaufikkan oleh Allah untuk dapat memenuhi menurut kemampuan kita keempat-empat poin ini, agar kita tidak termasuk umat Rasul yang akan dilaporkan oleh Rasul kepada Allah kerana masa di dunia mereka meninggalkan Al-Quran. Rekan-rekan, ada satu ayat yang subhanallah, Allah memberitahu kepada kita salah satu keadaan hari kiamat. Allah Maha mengetahui, Rasulullah akan buat laporan kepada Allah tentang sikap umatnya terhadap Al-Quran. Dalam surah 25 ayat 30, surah Al-Furqan ayat 30. Surah 25, surah Al-Furqan ayat yang ke-30. Apa bunyi ayatnya? Wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan berkata di hadapan Allah nanti pada hari kiamat, wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku telah meninggalkan Al-Quran ini. Kita berlindung kepada Allah daripada termasuk orang yang akan dilaporkan Rasul kepada Allah. Apa maksud meninggalkan Al-Quran? Yang pertama, ada Al-Quran tapi tak dibaca. Kedua, baca tapi tak faham. Meninggalkan Al-Quran tu. Meninggalkan Al-Quran. Yang ketiga, faham tapi tak buat. Yang keempat, buat tapi tidak mengajak orang ke situ. Nyaris tidak ada seorang pun yang selamat di antara kita. Betul tak? Nyaris. Rekan-rekan, mari kita memohon kepada Allah taufiknya agar kita diberi oleh Allah komitmen untuk sentiasa berinteraksi dengan Al-Quran. Okay. Yang ketika bimbang, kita takut termasuk golongan yang akan dilaporkan Allah Rasul kepada Allah. Na'udzubillah min dzalik. Dan kalau Rasulullah melaporkan, memang bad news lah. Sebelum ia berlaku, mari kita berinteraksi menurut kemampuan. Kemudian jangan ragu-ragu terhadap Al-Quran. Keduanya, jangan mempersenda, memperolok dan melecehkan, menghina Al-Quran. Termasuk kontennya, atau isi kandungannya. Sama ada, apa sajalah. Berita-berita yang telah lalu, yang akan datang. Prinsip-prinsip akidah, ibadah, muamalah, akhlak. Jangan sekali-kali dihina. Sebab rekan-rekan sekalian, salah satu di antara perkara yang akan membatalkan iman seorang mukmin apabila dia menghina Al-Quran. Dalam aspek apa saja. Tidakkah rekan-rekan membaca surah yang ke-9, 65, 66? Pernah baca tak? Tentulah, sebab sering khatam. Pasti ayat itu terbaca. Apa bunyi ayatnya? Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Ayat 66 apa? La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Astaghfirullahaladzim. Ini amaran yang keras
kepada orang yang menghina Al-Quran. Apabila kamu tanya pada mereka, wahai Rasul, maksud mereka itu orang munafik. Apa yang kamu tadi cakapkan tu? Sajalah, kita orang sajalah, main-main aja. Bukan serius sangat. Apalah you ni sensitif sangat. Itu bahasa Safwan lah. Lalu Allah memerintahkan kepada Rasul, tanya pada mereka, adakah qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un? Adakah kamu jadikan Allah, ayat-ayatnya Al-Quran dan Rasul sebagai bahan apa? Bahan ejekan, senda gurau dan main-main? It's a very serious matter. Jangan sebut apa-apa penghinaan. Umpamanya, Al-Quran ini dia kitab sudah 15 abad yang lalu. It's not relevant with the modern community hari ini. Awas, hati-hati perkataan itu. Itu menghina itu. Al-Quran ini hanya sesuai untuk orang yang hidup zaman unta. Itu zaman Toyota. Astagfirullahaladzim. Awas, hati-hati, hati-hati. Kalau kita melaksanakan Al-Quran, ya sama saja kita dengan memusingkan jarum jam ke belakang. Waspada rakan-rakan dari perkataan-perkataan ini. Bila ditanya, mereka selalu melakukan istihza, mokri terhadap Al-Quran, terhadap Allah dan Rasul. Lalu mereka kata apa? Ayat 66. Sorry lah, kami minta maaf. Apa jawaban Allah di situ? La ta'tadiru. Apa maknanya? Kamu tidak perlu minta maaf. Dalam bahasa kita apa? Tiada maaf bagimu. Itu dalam bahasa kita. Kenapa? Tengok ayat berikutnya. Qad kafartum ba'da imanikum. Kerana apa? Kamu telah apa? Kamu telah kufur setelah sebelum ini kamu beriman. Apa kesimpulannya? Siapa yang menghina Allah, menghina Al-Quran dan ayat-ayat Allah dan Rasul, apa hukumnya? Kafir. Waspada dan hati-hati. Hanya dengan satu perkataan boleh terbatal iman seorang mukmin. Oleh itu, jangan dijadikan Al-Quran sebagai bahan istihza, mokri. Jauhkan diri dari itu. Taib, jangan seperti orang-orang Yahudi yang selalu mengemukakan alasan-alasan hujah-hujah yang tidak berdasarkan daripada ilmu, pengetahuan, pada kekuatan ilmu. Saja membuatkan hujah-hujah yang tujuan mereka ialah hujah untuk excuse to believe in Al-Quran. Hari ini ada tak perangai macam itu di tengah-tengah umat Islam? Ramai yang macam itu. So beware, awas, waspada dan hati-hati. Mudah-mudahan kita dapat mengambil pengajaran. Kita baca ayat-ayat Al-Quran yang Allah jelaskan pada kita tentang karakter Yahudi, tujuannya agar kita tidak meniru karakter seperti itu dan waspada. Kerana sehingga hari ini akan ada saja orang yang selalu memberikan alasan-alasan, yang sebenarnya alasannya bukan ilmu, hanya cari apa? Hilah sajalah, excuse untuk tidak mengikuti ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam, untuk tidak melaksanakan kitab Allah Al-Quran Al-Karim. Padahal Al-Quran diturunkan untuk diikuti segala isi kandungannya. Jadi kewajiban kita sekali lagi seperti yang saya sebut tadi, kita beriman, kita baca, kita tadaburi maknanya, kita beramal dengannya, lalu kita sebarkan, ajak orang lain ke situ. Itulah kewajiban setiap individu muslim, lelaki dan juga perempuan. Terima kasih, itu saja nampaknya untuk malam ini. Wallahu a'lam. Qul qouli hadza wa astaghfirullah. Sudah lebih 10 menit masa ini. Ada apa-apa soalan yang boleh kita mungkin kalau ada masa atau ada soalan, silakan. Silakan. Ya. Menentang orang Yahudi. Ya. Yang pertama tentu saja mereka adalah musuh Allah, musuh Rasul, musuh umat Islam. Dalam surah 60 ayat yang pertama Allah berfirman,
Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Dalam surah kelima ayat 51 pun boleh anda rujuk. Okay. Allah melarang umat Islam menjadikan orang Yahudi sebagai aulia. Kemudian permusuhan mereka terhadap Islam dalam surah Al-Baqarah 120. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka minal ilm ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Al-Baqarah 120. Orang-orang Yahudi dan Kristian sekali-kali mereka tidak akan senang, suka dan ridha kepada kamu hingga kamu mengikuti lifestyle mereka dalam semua aspek kehidupan. Bila kamu seperti mereka, baru mereka tidak akan membenci dan memusuhi kamu. Tapi selama kamu berpegang dengan ajaran Islam yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, maka selama itu mereka akan membenci kamu. Jadi itu harus diketahui. Orang umat Islam mesti mengetahui bahawa kita ada musuh. Islam ini ada musuh sejak hari pertama. Nabi mengisytiharkan kerasulannya. Permusuhan itu nampak dan dinampakkan melalui sikap bapa saudaranya, yaitu Pak Lahab. Ya, siapa yang tak kenal nama selebriti Al-Quran, ya, Lahab ini. Nah, anda baca dalam sirah. Dari hari yang pertama hinggalah hari kiamat, Islam dikelilingi oleh musuh-musuhnya. Oleh itu, rujuk surah 860. 860. Bismillahirrahmanirrahim. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwah wa min ribatil khail turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum wallahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillahi wa fa ilaikum wa antum la tuzlamun. Surah yang ke-8 ayat 60. Surah jumpa ayatnya. Siapkan, sediakan oleh kamu wahai orang-orang yang beriman segala bentuk kekuatan apa juga, jenis kekuatan yang kamu sanggup adakan. Tujuannya untuk apa? Untuk menggerunkan musuh-musuh Allah dan musuh kamu. Dan musuh-musuh yang lain selain pada mereka, selain pada Yahudi dan Kristen yang nampaklah. Dan ada musuh-musuh yang lain yang kamu tidak tahu dan Allah mengetahui. Dalam bahasa kita musuh dalam apa? Dalam selimut, orang munafik. Jadi dia siap. Ya, insyaAllah akan sampai ke sana. Cuman saya nak terangkan supaya kita aware bahawa kita we are surrounded by musuh. Karena selama ini kita tak kisah benda itu. Okay? Nah, menghadapi musuh Allah menyatakan, siapkan oleh kamu segala kemampuan untuk menghadapi mereka. Tentang kaedah, tidak ada spesifik yang mesti kita, yang ada dalil mesti buat begini-begini, tidak. Itu bergantung ataupun mengikut pada keadaan semasa. Nabi SAW menghadapi orang-orang Yahudi, belum tentu yang Rasulullah ketika itu ya, hadapi Yahudi sikap mereka akan selari dengan kita hari ini. Sebab Yahudi hari ini bukan Yahudi di zaman Rasul. Jangan lupa itu. Ada beza antara Yahudi dengan Zionis. Ada beza itu. Okay? Tidak semua orang-orang Yahudi punya sikap seperti Zionis hari ini. Tidak semua. Itu ada perbezaan. Baik. Jadi kalau nak dibincangkan memang panjang ya. Tapi ala kulli hal kaedahnya Allah tidaklah menyebutkan kaedah one by one. Macam mana nak menghadapi mereka. Itu tadi Allah menyatakan wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Kalimah quwwatin dalam bentuk indefinite word. Segala jenis kekuatan. Dan menghadapi mereka antara lain kalau mereka menggunakan senjata misalnya konvensional, maka ada pesan daripada Rasul dan juga Abu Bakar ya. Hadapi musuh kamu dengan senjata yang mereka gunakan. Nah, sekarang kita
Senjatanya apa? Mereka sudah senjatanya Masya Allah modern. Kita masih menggunakan silat saja. Silat Melayu ini, silat Melayu, dia 5 langkah ke belakang, 1 saja ke depan. Nah itu. Ya tidak mungkin. Kita dalam konteks persenjataan, pada amnya umat Islam belum mampu memproduk. Kita hanya baru jadi customer. Percayalah, our enemy tidak akan sekali-kali menjual senjata yang termodern kepada umat Islam. Keep in your mind. Mustahil. Mereka akan menjual besi buruk. Minta maaf. Kadang-kadang kapal terbang, nama kapal terbang tapi tidak terbang. Kadang-kadang seperti itu. Namanya kapal selam tapi malah timbul. Nah ini hati-hati. Tidak mungkin mereka akan menjual yang termodern. So umat Islam masih bersedia untuk itu. Dan agama kita menyuruh umat ini untuk sentiasa bersedia anytime dengan segala kekuatan. Kekuatan yang pertama selain pada akidah of course ialah knowledge, ilmu. Mesti kuasai ilmu. Apa kata Rasulullah? Sesiapa yang ingin mendapat kejayaan kehidupan dunia fa'alaihi bil ilmi. Dia mesti menguasai ilmu. Siapa yang ingin mendapat kejayaan di akhirat, maka fa'alaihi bil ilmi. Dia pun mesti ada ilmu. Sesiapa yang ingin mendapatkan kejayaan dua-duanya, dunia dan akhirat, maka fa'alaihi bil ilmi. Kalau kita bincang ilmu, kita di belakang mereka. Padahal pada satu masa dahulu umat Islam pernah leading dunia. Kalau umat Islam jadi leader, dia akan memberi rahmat. Kalau orang lain yang jadi yang leading dunia, serba menakutkan. Tidak memberi manfaat kepada umat. Karena Islam adalah agama rahmat. Dalam surah yang ke-21 ayat 107. Jadi sekali lagi kekuatan ilmu. Iqra. Tapi minta maaf ya. Yang suka membaca siapa? Muslim ke atau non-Muslim? Orang Jepun difahamkan ya. Orang Jepun katanya kemana-mana mereka selalu bawa buku dan baca. Kalau pasal bawa saya pun bawa lah. Tapi belum tentu baca. Baca. Orang yang suka membaca dia akan maju. Kita astagfirullahaladzim kurang membaca umat Islam. Okay. Tahun 90 berapa ya Dewan Bahasa dan Pustaka pernah buat satu kajian di Malaysia. Kesimpulannya orang Malaysia membaca dalam 1 tahun hanya 1 page, 1 muka surat dalam 1 tahun. Lalu saya bertanya, yang dibaca 1 muka surat itu apa bukunya? Nah, rupanya lagi-lagi gila-gila yang dibaca. Okey. Bukan yang ilmiah. Buku-buku berat ilmiah kita umumnya tidak mau membaca ya. Nah, di antara buku yang paling banyak dibaca orang apa selain gila-gila? Mastika, betul? Siapa yang tak kenal Mastika? Metro, betul? Siapa yang tak baca Metro? Hari-hari baca Metro. Apa isinya? Okey. Fa'ala kulli hal, sekali lagi kekuatan. Jadi kaedah kita bagaimana menghadapi musuh itu terserah kepada kebijaksanaan umat Islam, tapi mesti ada kekuatan ilmu. Ya. Hakikat ya. Ya, sebenarnya hakikatnya ialah pertembungan agama, perbezaan akidah. Boleh. Ya, boleh jadi mesti begitu, boleh jadi. Yahudi. Ya. Palestina, ya, realiti yang ada, ya. Sebenarnya apa yang saya difahamkan, orang Yahudi, mereka berjuang, hidup dan memerangi orang berdasarkan kitab mereka yang namanya Talmud
atau protokol Yahudi. Okey, bagi mereka itu. Kita dalam kurungan umat Islam tidak berjuang dimotivasi berdasarkan agama atau Al-Quran. Akhirnya berdasarkan kepada kebangsaan. Minta maaf ya, dulu tahun 48 media massa ketika berlaku ya peperangan itu digambarkan ataupun diberitakan pertembungan itu hingga menyentuh perasaan umat Islam, bangkit umat Islam worldwide. Itu yang pertama. Kata mereka, oh, sekarang kita ubah cara pendekatannya, yaitu ini antara Arab dengan Israel. Itu tahun 67, betul? Lalu kita, apa hubungannya dengan kita? Dia bangsa Arab, kita Jawa, apa hubungannya? Biar aja. Tengok skopnya. Mereka kata, nanti kalau Arab, semua orang Arab akan bangkit. Kita kecilkan lagi Palestin. Maka orang Arab yang Kuwait, yang Saudi dan sebagainya, itu bukan urusan kita. Itu antara Palestin dengan Israel. Tengok, kita tidak sadar betapa hebatnya media massa mereka. Yang ketiganya, terakhir hari ini, bukan Palestin, tapi Gaza. Akhirnya orang yang di tempat lain merasa tak mereka, kan Palestin sudah terbagi pada dua. Gaza dengan apa? West Bank ya. Jadi orang yang di West Bank, dia kita urusan you. Tengok hebatnya media massa. Dan kita sekarang tidak ada sense of belonging and responsibility. Kenapa? Dia tak ada hubung kait dengan kita. Hebatnya orang Yahudi. Daripada besar, kecil, akhirnya tinggal sekarang Gaza saja. Jadi orang yang lain tidak akan membantu lagi. Astaghfirullahaladzim. Jadi itu realiti yang ada. Karena kekuatan ilmu tadi, antara lain ialah media massa. Nah, kita sekali lagi, kekuatan ilmu kita, astaghfirullahaladzim, masih ditakuk lama. Kuasai ilmu. Fa'alaihi bil ilmi. Silakan. Ya. Ya. Ya, dalam surah yang ke-17 juga itu tentang surah Bani Israel, itu Allah membincangkan tentang karakter mereka, ya, tentang karakter orang Yahudi dan sejarah mereka dahulu dan hingga yang akan datang. Dan orang Yahudi hari ini betul-betul memahami surah 17 dan hadis Rasul. Memang mereka memahami. Ya, dan mereka akan terus untuk dan akan berada di sana. Dan mereka akan mengadakan apa yang disebut sebagai Yahudi Raya lah istilahnya, yang skopnya begitu luas. Itu memang keinginan mereka dari dahulu lagi, sampai ke Madinah nanti, sampai ke Syria dan sebagainya lah. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin, ya. Cuman umatnya, umat Islamnya sekarang yang harus sedar, ya. Fadal. Ya. Boleh rujuk rekan-rekan Al-Baqarah Al-A'raf 137. Ya. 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 Tenteranya. Ataupun umat Bani Israelnya. Ya. Ya. Kami berkati. Kemudian betul. Ya. Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ke Ka'bah, Makkah, Palestin. Ya. Agama Samawi disebutnya. Ya karena tadi memang tidak membaca pun.
Ya. Hmm. Ya. Ya. Hmm. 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 Ya. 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 Jadi hmm. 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 Ya, memang. Kerana memang sebenarnya bukan hanya kaedah ya, puncanya kalau saya melihat firstly ialah akidah. Itu foundation. Okey. Nah, kemudian daripada akidah barulah kepada ibadah. Kemudian umat Islam harus punya identity as a Muslim, not as a certain nation ya, as a Muslim. Bagaimana orang Yahudi dikenali sebagai nation, okey? Sebagai bangsa Yahudi, dan bangsa Yahudi tidak akan menerima bangsa lain. Dan orang Yahudi tidak aggressively mengembangkan agamanya. Tidak seperti Kristen. Karena mereka berdasarkan pada apa? Bloodline pada mereka. Jadi mereka tetap ingin mengekalkan identiti mereka sebagai Jewish ya, sebagai Yahudi. Nah, kita seharusnya mengekalkan sebagai mukmin. Sebagai mukmin. Ya. Hmm. Hmm. Betul? Betul? Hmm. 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 Ya, Irabais. Nah. Hmm. Dibawa ke sana. Ya. Bahkan mereka kan ada satu hadis Rasul, ya, akan berlaku satu peperangan. Lalu kata Rasulullah, hinggakan peperangan Yahudi dengan Muslim, hinggakan batu dan pokok dapat bercakap dengan kuasa Allah. Kecuali katanya apa? Syajaratul Gharqad. Pokok yang namanya Gharqad itu milik Yahudi, dan mereka sekarang menanam di Palestina yang dikuasai mereka, ditanam pokok-pokok itu. Maknanya mereka percaya daripada daripada orang Islam lah ya. Nah, jadi sekali lagi memang kita ya Rabbi Karim jauh sekali dengan Al-Quranul Karim ya. Kita jauh sekali. Bagaimana kita sampai ke peringkat itu untuk membaca, okay? Dan aware adanya musuh, mengemukakan kaidah. Sebab bagi saya dasar yang awalnya aja kita belum Quranik. Mereka berdasarkan Talmud. Kenapa kita tidak berdasarkan pada Al-Quranul Karim? Baik. Jadi ala kulli hal, mudah-mudahan saja sekali lagi kita diberi kekuatan untuk oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kembali. Pada akhirnya nanti memang akan berlaku pertembungan menjelang akhir zaman, itu pasti. Ketetapan Allah, dan Allah dalam surah 17 memberitahukan bahawa bangsa Yahudi akan dihancurkan twice. Mereka sudah keluar dan akan kembali, dan nanti akan berlaku yang last sekali akan berlaku pertembungan, dan pada masa itu yakni kiamat akan berlaku. Fa'ala kulli hal, kita kuatkan diri berdasarkan kepada ruh agama, ruh Al-Quran. Kita masih ada program untuk diri saya, umpamanya kita ada program mengqurankan diri kita, Quranization of our life. Okay? Bagaimana kita mengqurankan hidup kita dan menghidupkan Al-Quran dalam hidup kita. Allahu Akbar, program itu ya. Sekarang insyaAllah ta'ala kita mula ya, awareness. Sebab selama ini kita membaca Al-Quran, membaca dan khatam kan. Betul tak? Anda sudah berkhatam berapa kali? 20 kali kan? Selalunya kalau khatam diakhiri dengan apa? Pasti pulut kuning kan? Tak boleh pulut yang lain kan? Maka akhirnya yang bertambah berat badan, bukan berat iman. Okay? So kita mulakan sekarang dengan tadabbur. Okay? Walaupun sedikit, lebih baik faham satu ayat daripada banyak tapi tak faham. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mentadabbur surah Al-Baqarah 2 years. Dari situ baru akan timbullah motivasi, dan minda juga akan tajam biiznillah. Mesti Quranik, sebab ini adalah nur, cahaya yang akan membrightkan semua minda, pandangan kita dan sebagainya. Tanpa kembali ke sini, seperti kata Rasulullah, kalau kamu tidak kembali ke sini, maka kamu akan menjadi apa? Mangsa bangsa lain. Ada hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat Islam akan jadi mangsa bangsa lain. Kenapa? Kerana kita telah terkena virus namanya wahnun. Wahan. Apa dia wahan? Yang pertama, hubbud dunya. Cintakan dunia luar biasa. Okey?
Segala-galanya diukur dengan wang ringgit. Termasuk nak cari calon menantu pun kadang-kadang pertimbangan yang pertama, gajinya menegak ke, menelentang ke, atau menidur. Betul tak? Nak cari menantu. Nah, itu yang kita cari. Bukan lagi ketakwaannya. Pada amnya lah. Tapi yang keduanya apa? Kalau sudah hubbud dunya apa? Karahiyatul maut. Apa makna karahiyatul maut? Literally takut mati. Maknanya tidak akan ada semangat untuk berjihad. Semuanya nak menyelamatkan diri sendiri. Sebagaimana mungkin kita akan dapat mengalahkan mereka. Apa kata Nabi? Tidak ada jalan melainkan kamu kembali kepada agama kamu. Dan Rasulullah jamin kalau kamu berpegang dengan keduanya, fala ghaliba lakum. Tidak akan ada sesiapa yang dapat mengalahkan kamu. Baca Al-Quran dan fahami. Mudah-mudahan Allah mentaufikkan kepada umat Islam pada amnya dan terutamanya para pemimpinnya untuk memahami Al-Quranul Karim. Terima kasih. Wallahu a'lam aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kita akhiri dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Lupa nak bagi tahu kelas yang akan datang insya-Allah pada 6 hari bulan Mac. Pada 6 hari bulan Mac insya-Allah taala ya. Terima kasih.